Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa natubu ilaihi wa nastaghfiruh. Na'udzu billahi min syururi anfusina min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Raditu billahi rabba bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Kita akan teruskan siri pengajian kita Balaghatul Quran. Dan kita masih bicara tentang siru hadfil ya'il asma'il asliyah fi rasmil Qur'ani. Rahasia hadful ya isim, ya asli pada isim di dalam Al-Quran. Hadful ya'il asma'il asliyah, rahasia hadaf ya asli dalam isim. Yang kaidah amnya telah kita fahami, bahwa haful ya yufidu dawam wal istimrar bisifatin amah, berbeza dengan isbatuha fil kalimat. Dan beberapa contoh yang telah diberikan cukup jelas, saya pikir. Hanya kaidah ini hendaklah harap dapat dimanfaatkan dalam kita memahami ayat Al-Quran. Hadful ya dalam fi'il telah kita pelajari sama, walaupun contoh-contoh tentu tidak melibatkan semua fi'il dalam Al-Quran, tapi saya rasa telah memadai contoh yang diberikan. Dan juga hadful ya dalam isim sudah juga cukup banyak. Tapi ada lagi yang ingin saya sampaikan contohnya sebelum kita berpindah kepada hadful harfi yang lain, buang huruf, jenis huruf yang lain. Mari kita lihat firman Allah Subhanahu wa taala untuk contoh berikut, yakni dalam kalimah at-talaqi dan kalimah at-tanadi. At-talaqi dan at-tanadi.
Kalimah at-talaqi daripada root laqiya yalqa, yang maknanya berjumpa, bertemu. Kemudian ikut wazan talaqa yatalaki, maknanya saling berjumpa, saling bertemu atau saling dipertemukan. Lebih tepatnya sebenarnya dalam ayat ini bermaksud saling dipertemukan, bukan saling berjumpa tanpa disengaja, tapi saling dipertemukan. Laqiya yalqa talaqi. Tanadi daripada nada, yunadi ikut tafa'ala yatafa'alu. Tanada yatanada, memanggil, menyeru. So tanada maknanya saling memanggil, saling menyeru antara satu dengan yang lain. At-talaqi dan juga at-tanadi, kedua-duanya masdar, kata terbitan, yang kedua-duanya asalnya ada huruf ya. Sudah pastilah sebab fi'il madinya tengok lam fi'ilnya ada ya. Nada huruf takhir kan ya. Laqiya huruf takhir ya. Jadi at-talaqi asalnya at-talaqi, ada ya tu. At-tanadi asalnya at-tanadi, ada juga ya. Tetapi ya-nya dihazaf di dalam Al-Quran. Dalam Al-Quran kaidahnya seperti mana yang telah kita pelajari. Kita lihat yang pertama, yakni kalimah talaqi, firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Ghafir ayat yang ke-15. Surah Ghafir atau surah Al-Mu'min. Al-Mu'min atau Ghafir ayat yang ke-15. Ayat ini sebenarnya bermula daripada ayat yang ke-10 lagi, yang secara ringkas saya bacakan. Innal ladzina kafaru yunadawna la maqtullahi akbaru min maqtikum anfusakum itud'auna lil iman fatakfurun. Ini berlaku di akhirat kelak. Apa yang Allah ceritakan ini berlaku di akhirat kelak. Sebenarnya orang-orang kafir, mereka kelak di akhirat akan dipanggil, akan diseru. Ada seruan, menyeru, panggilan mereka. Dalam isi panggilan surah itu, la maqtullahi akbar min maqtikum anfusakum. Sungguh kemurkaan Allah lebih besar daripada kemarahan kamu pada diri kamu sendiri, kekecewaan kamu atas diri kamu sendiri, rasa bersalah kamu atas diri kamu sendiri tidak seberapa. Kemurkaan Allah terhadap dirimu jauh lebih besar. Maknanya, kalau kamu marah diri kamu sendiri, kecewa dengan diri kamu sendiri kerana dahulu kamu boleh jalan yang sesat, pedihnya hati kerana menyesali perbuatan yang tak boleh lagi diperbaiki, tidak seberapa berbanding dengan kemurkaan Allah kepadamu. Yakni itud'aunal iman fatakfurun. Ketika dahulu kamu diajak, diseru untuk beriman, tapi kamu kufur. Qalu, mereka masuk dalam neraka, dicampak dalam neraka, dan mereka berkata dalam neraka, Rabbana matana sanatain wa ahyaytana sanatain. Wahai Tuhan kami, Kau telah matikan kami 2 kali dan Kau telah hidupkan kami 2 kali. Ya, mati 2 kali, hidup 2 kali.
Sebab perjalanan kita mati, hidup, dan tidak akan mati lagi. Fa'atarafna bidhunubina fahal ila khurujin min sabil. Sekarang kami mengaku, ya Allah, mengakui segala dosa-dosa kami. Adakah jalan keluar untuk kami melepaskan diri pada siksa ini? Ini namanya tamanni. Jadi tidak ada jalan keluar. Mereka mengakui bahawa perjalanan hidup, hakikat kehidupan manusia, yakni mati, hidup, dan tidak ada mati. Bukan hanya hidup di sini dan mati selesai masalah. Tidak. Sehingga seolah-olah puaskan hidup, puaskan hati selagi masih hidup. Sebab bila mati nanti dah tak ada can. Oh, itu paling menyesatkan. Cara berfikir iblis paling menyesatkan. Sangat bahaya. Harus diusir jauh-jauh pemikiran seperti itu dari fikiran kita masing-masing. Sementara belum hidup puaskan, sebab bila nanti dah mati, habis. Tak ada can kita, telah pulang. Kadang-kadang yang menyesatkan ke diri kita ini kita sendiri. Cara berfikir yang salah dan sesat. Itu idea syaitan. Itu idea syaitan. Syaitan meyakinkan kita bahawa kematian adalah penamak segala sesuatu. Wal'iyadzubillah. Tidak. Katanya justru awal kehidupan yang sebenar. Orang kafir mengakui ini, tapi kelak dia mengakuinya. Baru sedar kelak. Dzalikum bi annahu idza du'a Allah, dzalikum bi annahu idza du'a Allah wahdah kafartum. Itu semua yang ini berpunca daripada sebenarnya apabila diserukan Allah semata-mata, bila kamu dahulu diseru supaya menyembah, mengabdikan diri pada Allah semata-mata, lillah, kamu kufur. Wa in yusyrak bihi tu'minu. Tapi bila Allah disekutukan dalam bab syirik, kamu percaya. Bab syirik kamu percaya. Tapi bila disebutkan Allah saja, lillah saja, kurang puas. Macam mana nak menyambut kelahiran? Ya, tunggulah hari yang ke-7. Sembelihkan seekor atau 2 ekor kambing. Tengok jantina bayi. Namakan hari itu dan botakkan kepala dia. Masak daging itu sedap-sedap, jemput orang makan. Siapa pun yang anda jemput, boleh. Itu kata Allah. Bila bagi itu, kadang kita kata itu je. Takkan itu je? Tak ada yang lain ke? Tak ada ke upacara pijak tanah ke? Dibaling-baling budak itu, dibaling-baling ke? Tak ada ke? Kenapa tak puas? Anda masuk rumah, ya sudah, masuklah rumah. Pindah rumah baru. Apa? Ya, buatlah apa yang Nabi kata, sinari rumahmu, pagari rumah kamu, dan banyak Al-Quran dan salat sunat. Cukup. Itu aja kata. Takkan itu aja. Tak ada ke tabur-tabur. Kenapa tak puas bila Allah kata, ini sajalah yang aku suruh? Itu aja. Tengok, ini bahaya sekali. Cara berfikir, gaya hidup sini sangat-sangat bahaya. Mungkin kita tidak merasa bersalah kerana sudah turun-temurun kita lakukan. Allah kata sudah 3, sudahlah. Tapi kenapa? Takkan itu je. Tapi bila, ya boleh sebab ini ada perjalanan, oh yang ini yang nak namanya. Bila disebut selain Allah yang bertentangan agama, ini yang kami nak. Tu'minu, percaya pula. Waliyadzubillah ta'ala. Ini gaya hidup penyesat, cara berfikir sesat. Falqum lillahil aliyil kabir. Segala keputusan nanti milik Allah yang matinya memang besar. Ini punca-punca orang kafir, orang masuk neraka dan menyesal. Walladzi yurukum ayati wa yunzilu, terusnya, dan ayat yang 14, fad'ullah mukhlishin lahuddin walau karihal kafirun. Sembah oleh kamu, doa oleh kamu, abdikan diri oleh kamu pada Allah semata-mata dalam keadaan mengikhlaskan agama semata karenanya. Mengikhlaskan agama semata-mata karenanya. Lahuddin, lahu lam itu bermakna ikhlas, khas untuk Allah semata. Walau karihal kafirun, walaupun orang kafir tak suka. Anda menyambut kelahiran cucu, ikut apa yang Quran kata, tidak lebih tidak kurang, saya yakin pasti ada jemputan yang tak puas hati. Biarkan. Ya biarkan aja. Taruhlah dua itu nampak sembunyi, tak ada, tak syok, tak ada baling-baling, tak apa. Ya sudah, biarkan. Walau kariha. Inilah iman. Inilah iman. Apa saja bila Allah suruh cakap itu, cakap itulah. Kena ada keberanian moral, sebab yang untung kita sendiri, bukan orang lain.
Bila kita buat salah, kita rugi. Bila kita betul, kita untung. Jangan hanya memuaskan, buat untuk memuaskan hati orang, sedangkan ia hakikatnya menyebabkan Allah murka. Waliyadzubillah, tumadzubillah. Ingat, dalam ayat itu sangat penting, ayat 12 tu. Ini sebabnya, puncanya kata Allah. Bila disebut, diajar untuk Allah saja, Allah saja, Allah saja, tak lebih, tak kurang, kamu tak puas hati pula. Tapi bila ditokok tambah, yusyrak bih, apa dimelibatkan syirik, lagi puas pula. Yusyrak bih tu'minu. So, ni mana letaknya iman? Waliyadzubillah, tumadzubillah. Allah rafi'ud darajat. Allah yang kamu disuruh menyembahnya itu, yakni Allah yang rafi'ud darajat, mengangkat darjah. Zat yang maha mengangkat darjah seorang. Artinya, dinaikkan, ditingkatkan darjah seseorang bergantung kepada sejauh mana ia memenuhi, melaksanakan perintah Allah. Bila orang itu ikut perintah Allah dan telah penuhi, maka darjahnya otomatis Allah akan angkat dia. Walaupun mungkin masyarakat tidak menghargainya, biarkan. Itu prinsip, itu ketegasan. Jadi dalam hal akidah, seorang muslim wajib bersifat radikal. Biar orang panggil radikalis, biarkan. Fundamentalis, biarkan. Sebab mungkin dalam akidah, bila boleh, boleh. Tak boleh, tak boleh. Ya, di sini kita wajib radikal. Tak apa jadi radikalis, jadi fundamentalis. Orang yang tuduh kita radikalis, fundamentalis, itulah orang yang ice creamis dia. Dia itu ice creamis. Jangan kisah, ya, memandangkan kan sepatutnya begitu, ya. Perjalanan hidup semakin dekat dengan masa dipanggil oleh Allah, sebenarnya semakin radikal dalam beragama. Radikal dalam arti kata, yang boleh, boleh, yang tak boleh, tak boleh. Itu maksud saya. Yang fardu, fardu, yang sunat, sunat. Yang wajib, wajib. Jangan yang wajib disunatkan. Menyunatkan wajib, tak boleh. Mewajibkan yang sunat pun tak boleh. Mau menyunatkan wajib pun tak boleh. Wajib tetap wajib, jangan dianggap sunat. Yang haram tetap haram, jangan hanya dimakruhkan. Jangan, itu yang saya maksudkan radikal tu. Tegas. Sebab bila tidak, menyesal tak habis, tak kunjung ni, seperti mana yang tekan tadi. Allah lah yang akan mengangkat dah seorang. Dzul arsy, dia yang mempunyai aras. Yulkiru min amrih, dia memberikan wahyu dari perintahnya. Ruh di sini maknanya wahyu. Allah lah yang memberikan wahyu dengan perintahnya, diberikan kepada siapa? Alam yasha, atas siapa yang dia kehendaki. Tujuannya apa? Tujuan seorang daripada ada orang mesti dipilih oleh Allah jadi nabinya, diberinya wahyu melalui Jibril salam, ada tujuan. Satu di antara misi yang mesti dilaksana, ditaklifkan oleh Allah pada para utusannya, liyunzira yaumat talaq, supaya ia memberi, atau kerana dia hendak memberi peringatan, inzar. Yaumat talaqi, akan, bukan pada. Ini maf'ul bih, bukan maf'ul fih. Yauma di situ menjadi maf'ul bih, bukan maf'ul fih. Sebab di akhirat sudah tidak ada inzar lagi. Di akhirat ada inzar, di akhirat tidak ada peringatan, tidak ada kabar gembira. Tidak ada di akhirat. Orang mati aja peringatan sudah tidak ada. Peringatan hanya untuk yang hidup. Peringatan ini hanya untuk yang hidup. Orang mati tak perlu diperingatkan, apalagi di akhirat. Jadi kerana dia hendak memberi peringatan akan adanya yaumat talaqi. Yaum itu hari, talaqi ini daripada laqiya yalqa, talaqa yatala, saling berjumpa, saling bertemu, atau saling dipertemukan lebih tepatnya. Yaumat talaq, yakni nama lain daripada hari kiamat. Nama lain daripada hari kiamat, yaumut talaqi, hari di mana pada hari itu, ada waktu itu, Allah akan pertemukan. Apa yang Allah pertemukan tidak disebut. Si penganiaya dengan yang dianiaya dipertemukan. Yang mencuri dengan yang jadi mangsanya dipertemukan. Yang mengumpat dengan yang jadi mangsa umpatan dipertemukan. Bahkan
seseorang akan dipertemukan dengan amalnya. Ima baik wa ima buruk. Itu namanya yaumat talaqi, saling dipertemukan. Bukan sengaja, bukan tidak sengaja, Allah sengajakan, Allah pertemukan. Bahkan setiap kita oleh Allah akan dipertemukan dengan amalan yang pernah kita lakukan. Baik, dalam ayat ini sepatutnya tulisan dia ada ya, yaumat talaqi gitu. Yalah dibuang mungkin kalau sebagai apa, jawapan sederhana. Ya, jawapan sederhana, yaknya dibuang pasal nak wakaf lah. Nah, itu jawapan yang paling sederhana. Sebab kalau ada ya tak sedap wakaf dia. Kan? Jadi nanti liyunzira yaumat talaqi, kan tak sedap. Sebab sebelumnya dah apa? Wakafnya sedap. Yunib, kafirun, kabir. Takkan di sini yaumat talaqi. Yaumat talaqa. Matalaqa. Baik, dihadzafkan qaf, adakan huruf ya seperti mana kaidah sebelumnya, yakni yaumut talaqi maksudnya yaumul qiyamah. Hadful ya tadi sebutkan, yakni yufidud, dibuangnya huruf ya, yufidu memberi faedah ad-dawam wal istimrar. Maksud yaumut talaqi mana hari pertemuan, yaumut talaq yang merupakan nama lain dari nama hari kiamat ini, yakni yaumul khulud, kekal. Hari itu hari kekal, tidak ada lagi hari esok, lusa dan seterusnya akan datang, minggu depan, tahun depan, tidak ada. Kekal. Yaumut talaqi kullu wahidin amalu fihi fa yakhludu fihi. Seseorang akan dipertemukan oleh Allah dengan amalnya. Contoh umpamanya, akan dipertemukan dengan amalnya yang pasti. Fayakhludu fi, lalu ia kekal dengan amal itu. Ima fil jannah, ima kekalnya di surga karena ditemukan dengan amal baiknya. Au yahwi khalidan finnar, atau ia dihumban di dalam neraka dan kekal di dalam neraka bersama amalnya. Bersama amalnya. Jadi khudifat ya ut-talaqi, dibuangnya huruf ya pada kalimat at-talaqi, yufidul khulud, memberi makna kekal. Kekalnya mana? Kekalnya talaqi itu. Hari pertemuan, hari perjumpaan, kebersamaan kita dengan amal itu kekal. Kekal. Ima kekal, sama-sama kekal di neraka dengan amalnya sekali, ataupun ke surga. Kan orang masuk neraka akan dibakar di neraka sebanyak amal jahatnya atau dosa yang dibawanya. Neraka ini merupakan azab yang tidak secara otomatik panas. Neraka yakni tempat azab yang tidak secara otomatik panas. Panas atau tidaknya api neraka bergantung pada siapa yang memasukinya. Itu dalam surah Maryam dijelaskan oleh Nabi. Bila orang yang masuk dalam neraka, melalui neraka dan membawa bersamanya dosa, maka neraka akan menyala membakarnya sebanyak dosanya. Ikutlah kuantiti dan kualiti dosanya. Kalau kuantitinya banyak, lamalah. Kalau kualiti dosanya, sebab dia dahulu di dunia suka yang berkualiti-kualiti, termasuk dosa pun. Dosa pun nak branded. Yalah, alang-alang menipu, jangan sikit-sikit, sama-sama dosa, elok menipu besar sekali. Alang-alang rasuah, janganlah 1,000, 2, sama-sama salah sama dosa, bionya. Tengok nak dosa pun yang berkualiti. Jadi bila dosanya banyak dan besar-besar belaka, ya, neraka akan menyala panas dan lama. Sebaliknya, idza marartum fiha, Nabi kata, apabila kamu wahai orang mukmin melalui neraka, marartum, kamu lalu fiha dalam neraka, lam takun sa'iran, neraka tidak akan menyala, kata Nabi. Wa kanat bardan wa salaman kama kanat ala Ibrahim,
Sebenarnya neraka akan menjadi sejuk dan memberikan kesejahteraan sebagaimana api dahulu pernah memberikan keselamatan dan kesejukan pada Ibrahim. Itu sebab saya katakan tidak secara automatik. Setiap manusia pasti akan melalui jahanam, kata Rasul. Sama ada melalui jahanam dan berhenti di situ karena disiksa di situ, atau melalui jahanam dalam perjalanannya menuju ke surga. Tidak ada laluan lain melainkan melalui jahanam. Dan begitu sunatullahnya. Iaitu ahli surga pun mesti marartum fiha, kata Nabi, lalu jahanam. Tetapi tidaklah panas. Jadi contoh yang mudah lah, katalah A dan B. A ahli surga, B ahli neraka, sama-sama melalui jahanam. A tidak merasa panas, bahkan sejuk, selesa. Sementara B yang di sebelahnya akan terbakar. Kerana panas atau tidak jahanam bukan karena apa, tapi kerana amalan yang dibawanya. Dosa. Itu talak. Jadi perjumpaan, pertemuan atau dipertemukan seseorang dengan amalnya itu bersifat kekal. Bersifat kekal. Jadi walaupun dalam ayat ini tidak ada kalimah khalidin, khalidan, khulud, tak ada, yang bermakna kata dibuangnya tu hadful ya, dihadzafkan huruf ya. Ya itu ya asli ya, bukan ya tambahan, bukan ya perubahan, tak, memang ya asliyah. Al ya al asliyah fil asma fil ismi. Tu yufidul. Jadi khudifat al-yaut talaqi li ta'abbud ar-rasmi ala mana fi bain khuludi dzalika liqa. Merupakan kekalnya pertemuan, perjumpaan itu bainal insan wa amali, antara seseorang insan dengan amal perbuatannya. Hadza nadharah azimah. Ini adalah peringatan yang sangat keras dan sangat dahsyat daripada Allah Subhanahu wa taala. Itu maknanya. Jadi cara memahami ayat ini adalah difahami bahawa hari itu hari yang kekal, tidak ada perubahan. Kekal bukan semata-mata tidak ada penamatnya, tapi kekal tidak ada perubahan. Jadi dawam dan khalid, khulud, dawam dan khulud. Dawam itu tetap, khulud itu kekal. Khulud maknanya tiada penamat, sampai bila-bila, infinity lah. Dan dawam maknanya tetap. Tetap maknanya bila seseorang itu disiksa, maka selamanya akan terus merasa siksanya. Jadi tidak kebal, tidak imun. Di dunia ini mungkin imun. Mula-mula aja rasa sedih. Orang sakit, masuk hospital, minggu pertama gelisah, kedua gelisah, dah 3 bulan masih gelisah. Tapi bila dah di hospital dah 6 tahun, malah nak keluar. Dulu di hospital dah nak 15 tahun, doktor kata tak payah keluar lah doktor, saya duduk kat sini. Selesa pula. Masuk penjara tahun pertama, tahun kedua, menderita. Tapi kerana dah masuk penjara sudah 51 tahun, nak dibebaskan, menangis. Tak nak bebas. Itu dunia. Dia tidak dawam. Kesusahan dunia hanya bersifat sementara. Demikian juga kebahagiaannya, kesenangannya. Sebab boleh berubah-ubah. Karena ini mana dunia tidak dawam. Akhirat dibuangnya ya, jadi bagaimana dawam, tetap, dan khulud, kekal. Jadi bila siksa memanjanglah. Tak ada lama-lama jadi selesa, tak ada. Bila panas, lama-lama jadi panas. Tetap panas. Tidak berubah, tidak berkurang panasnya. Baik, contoh yang kedua, yakni at-tanadi. Ini yang sama ni, kalimat yang sama. Dibuang juga tanadi pada nada, tanada. Nun dal ya rudutnya. Rudutnya nun dal ya. So tanadi mana saling memanggil, saling menyeru. A panggil B, B panggil A, macam itulah. Panggil memanggil, seru menyeru. Jadi isim ya musyarakah. Kalimat musyarakah. Kata perbuatan yang tidak boleh dilakukan oleh seorang, minimum 2 orang. Masing-masing jadi fa'il, masing-masing jadi maf'ul bih. Setiap daripadanya yang terlibat, dialah subjek, dia juga objek. Yang sepatutnya ada ya.
Sebab tanah di, tapi ya-nya dibuang juga. Lihat dalam surah yang sama, yakni surah Ghafir tadi, ayat selepasnya. Ayat selepasnya, yakni ayat yang ke-32. Selepasnya. Ya, selepas 15 tu 32. 32 tu selepas 15. Bukan selepas 15 32. 32 itu selepas 15. Itu saya kata ayat selepasnya. Allah Subhanahu wa taala berfirman ayat 32, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa ya qaumi inni akhafu alaikum yaumat tanad. Asalnya yaumat tanadi, bubuh lah ya di situ. Kalau disalin bubuh ya-nya ya, buang, lepas itu dibuang. Tulis tanadi dan juga tulis at-tanadi. Ya qaumi, dan wahai kaumku. Ini siapa nih ya? Ini cerita siapa nih? Ya kaum, siapa yang kata ni? Nabi siapa ni? Ya qaumi, wahai kaumku. Ni Nabi siapa ni? Nabi Shu'aib ke? Nabi Zakaria? Nabi Musa ke? Nabi Harun? Nabi Ibrahim ke? Nabi Lut? Ha? Nabi Musa? Nabi Musa salah. Okey. Masih 24. Nuh salah. Masih 23. Nabi ya qaumi, siapa yang kata ya qaumi, wahai kaumku? Atau mungkin malaikat Jibril? Nabi Yusuf salah. Tinggal 22. 22 lagi. Nabi Muhammad salah. Tinggal 21. Okey, bagus. Wahai kaumku, inni akhafu alaikum, sesungguhnya aku takut atas kamu. Yaumat tanad, hari di mana berlaku saling panggil memanggil antara A dan B, C, D, D misalnya. Siapa ya kaum ini? Pada masa tidak ada kalimat ya qaumi. Ya qaumi hanya berlaku di dunia. Di akhirat tidak ada ya qaumi, tak ada. Di akhirat tidak ada ya Bani Israel, tidak ada. Itu di akhirat. Di akhirat tidak ada. Sama sekali tidak ada. Salah lagi. Okey. Enggak 20. Ya. Nabi Yusuf dah dijawab tadi, salah 2. Tadi salah 1, ini salah 2. Ya. Musa sudah salah. Oh, tak nampak lagi. Wah, ada di situ. Sangat terang, sangat jelas. Sangat nyata. Terang benderang. Terang benderang. Very clear. Ya. Nabi Nuh sudah salah. Soleh salah. Lut salah. Yang kata ini, yakni bukan Nabi. Yang kata itu, yakni orang yang Allah sebutkan dalam ayat 28 sebelumnya tu, yakni keluarga Fir'aun yang dah memeluk agama Tauhid.
pengikut Nabi Musa dari kalangan istana yang menyembunyikan keimanannya. Ada keluarga istana yang telah menjadi pengikut Nabi Musa, tapi dia menyembunyikan keimanan dia. Wa qala rajulun mu'minun min ali fir'aun yaktumu imanahu. Jadi keluarga istana, dia yang berdakwah, dia yang menjadi pendakwah kepada keluarga istana selepas Musa, tanpa diketahui oleh Fir'aun bahawa ada di antara keluarga istana yang dah menjadi pengikut Nabi Musa. Tapi dia sembunyikanlah, dan itu satu cara untuk menyampaikan dakwah. Tidak mengapa. Sebab kalau dia menyatakan pengikut Nabi Musa, mungkin nasihatnya malah tidak ambil berat. Jadi dia sebagai penyambung lidah Musa. Dia penyambung lidah Musa. Namanya siapa tak tahu. Yang pasti rajulun mu'min min ali Fir'aun yaktumu imanahu. Tu ayat 28. Dialah yang menasihati ya qaumi daripada ayat ya disebutkan itu. Ayat 28, 20, 29 pun ya qaumi lagi. Kan? Dan sekarang ayat 32 pun ya qaumi, wahai kaumku, aku nasihati kamu ini tentang gini. Sesungguhnya aku takut sekali, khawatir sungguh, cemas, mengambil berat atas keselamatan dirimu. Kami amat takut atas diri kamu, maknanya amat takut siksa yang akan menimpa atasmu. Bila siksa itu yaumat tanah ini maf'ul fih. Kalau tadi maf'ul bih, ini maf'ul fih. Yakni pada hari di mana seorang manusia, seorang insan akan saling memanggil antara satu dengan yang lain. Ibu panggil anak dalam ayat yang lain, anak panggil orang tuanya, isteri panggil suaminya, masing-masing panggil minta tolong. Itu makna pertama. Kan masing-masing minta tolong, macam mana minta tolong ini. Ada yang memanggil, ada yang dipanggil, ada yang dipanggil pula memanggil yang lain, tapi semuanya sia-sia. Itu satu. Makna kedua, yakni pada hari kiamat, hari yang dipanggil, yang diberi nama Yaumut Tanad ini, yakni setiap insan akan diseru oleh Allah, dipanggil oleh Allah. Faman nudiya li rahmatillah fahuwa fi rahmatin daimah. Sesiapa yang Allah panggil kepada rahmat Allah, maka ia akan berada dalam rahmat Allah kekal, la yakhruju minha, tidak akan keluar daripada rahmat Allah itu. Faman nudiya lil ali azab, dan siapa yang dipanggil oleh Allah kepada azab, fahuwa fi azabillah, maka dia pun berada dalam azab Allah. La yufariquhu abadan, dia tidak meninggalkannya selama-lamanya. Siapa yang dipanggil masuk dalam rahmat Allah, surga, maknanya kekal. Siapa yang dipanggil masuk neraka pun kekal. Karena ia kekal, daimah, la yakhruju minha, la yufariqu minha, lal azab yantahi, wala huwa yamut. Tiada azab tidak akan berakhir. Hidup di neraka wa imma hidup di surga pun tidak akan berakhir dengan kematian, karena mati telah dimatikan. Kerana mati telah dimatikan, sehingga tiada lagi kematian selepasnya. Sebab itulah Yaumat Tanad. Yaumat Tanad nama lain daripada hari kiamat. Sifatnya kekal. Siapa yang dipanggil diseru untuk masuk surga, kekal. Siapa yang dipanggil masuk neraka, kekal. Dan kekalnya hari itu, ini menunjukkan kekalnya. Di hari itu tidak akan ada hari-hari selepasnya.
Seperti mana yang kita telah pelajari dalam surah Al-Fajr dahulu ketika kita bicara tentang hadful ya fil fi'li. Kita pelajari dahulu rahsia dibuangnya ya pada fi'il dalam surah Fajr dahulu. Walayalin asri kan wa laili idza ashr wa laili idza yasr, demi malam apabila telah berlalu. Yasri berlalu. Malam di situ bukan malam dunia sebab yasri yaknya dibuang. Bila yaknya dibuang maknanya merupakan malam yang kekal, yang tiada berubah-ubah, begitulah. Malam yang telah berlalu yang tidak akan kembali lagi. Kalau malam sekarang ni berlalu akan kembali ke okey, sekarang malam sudah berlalu, malam tadi. Sekarang jadi siang. InsyaAllah akan datang malam lagi nanti, insyaAllah. Betul tu kan jadi siang. Itu maknanya belum laili yasri. Laili yasri makna bila malam telah berlalu dan tidak akan kembali. Sehingga yang ada hanya siang sahaja, tidak berubah-ubah, ianya bersifat kekal dan ia tidak akan berlaku melainkan pada hari akhirat. Jadi ayat ini at-tanadi, yaumat tanadi atau yaumat talaq, yang membawa makna kekal. Di situ ada at-takhwif minal adab, yakni merupakan apa ya? Takhwif, satu inzar yang tujuannya untuk memberikan menimbulkan rasa takut dan gerun, takut dan gerun. Baik, itu dua kalimat yang sebenarnya sama. Kalimatnya aja berbeza tapi maksudnya sama. Yang lain, setelah kita mengembara ke akhirat, kita balik ke dunia. Contohnya ke dunia. Ini tadi kita mengembara di akhirat. Sekarang balik ke dunia. Kalimat berikutnya, contohnya, yakni kalimat al-jawari. Inilah maklumat-maklumat yang diberikan melalui ayat Al-Quran. Al-jawari asalnya karena daripada jaro, yajri, jaro yajri, jarin, jaro yajri, berlari. Jaro yajri, berlari. Root wordnya dalam kamus jim ro ya. Itu root word dia. Itu huruf aslinya. Akar kata dia jim ro ya. Jaro, maknanya berlari. Kalau budak berlari, kalau air mengalir, air mengalir. Kalau matahari beredar, kalau kapal berlayar, terserahlah. Kalau masa berlalu, jara yajri, isim fa'ilnya jarin. Jarin itu mana yang berlari, yang berlalu, yang bergerak, yang berjalan, yang beredar, yang berlayar, dan sebenarnya tengoklah untuk apa. Jarin. Jamaknya al-jawari. Jawari ni jamak. Ni jamak. Al-jawari itu jamak kepada jarin. Jarin yang berlari, yang beredar, yang bergerak, yang berlayar, yang mengalir. Jamaknya al-jawari. Ada ya. Kemudian dalam Al-Quran ya-nya itu dihadzaf menjadi al-jawari. Tadi macam mana kaidahnya? Bila tak ada ya bermaksud kekal. Mana pergerakan itu kekal, tak akan berhenti, sentiasa bergerak, tak diam, tak diam langsung. Baik, kita lihat di dalam Al-Quran kalimah al-jawari, yang asalnya al-jawari, yang bergerak, yang berlayar, yang apa saja, yang semana dengannya lah. Di dalam Al-Quran, yakni disebut sebanyak
3 kali sahaja. Kita lihat pertama, yang satu di planet kita, berlaku di planet kita, yang satu berlaku di luar angkasa. Jadi kita balik ke dunia, cerita satu berlaku di planet kita, bumi, yang satu lagi berlaku di angkasa. Baik, yang pertama di dalam surah Asy-Syura. Asy-Syura, mesyuarat. Syura, mesyuarat. Mesyuarah. Bahasa saya musyawarah. Maknanya musyawarah. Ayat yang ke-32. Ayat yang ke-32. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman di dalam surah Asy-Syura 32. Wa min ayatihil jawari fil bahri kal a'lam. Wa min ayatihi, dan sebagian daripada tanda-tanda kebesarannya, ya Allah, adalah al-jawari fil bahri. Al-jawari maknanya yang bergerak, yang berlayar. Fil bahri, di laut. Karena bahrun itu laut, jawari maknanya yang berlayar. Kapal lah maksudnya. Tapi jawari bukan kapal. Kapal itu bendanya, jawari itu sifatnya. Jadi apa yang bergerak di laut, yang berlayar, ya kapal lah. Kal a'lam, seperti mana gunung, atau tanda pengenalan. A'lam daripada alam, maknanya gunung ataupun bendera. Sebab kapal-kapal yang besar, dia lain dia macam bukit. Iyasha yuskin riyah, yuskin rih. Jika Allah kendaki, Allah boleh hentikan angin yang menyebabkan kapal itu berlayar. Ini tentu kapal layar. Angin itu berhenti daripada bertiup dan hembus. Fayadlalna rawakid ala dhari. Lalu kapal layar tadi, bila tidak ada angin, ya akan terapung-apunglah di atas lautan. Inna fi dzalika laayatin likulli sabarin syakur. Sesungguhnya demi itu adalah tanda-tanda besar Allah bagi tiap orang yang sabar dan bersyukur. Menarik sekali ayat ni dari dalam tafsirnya. Macam mana cerita kapal di laut berlayar, ujungnya pula dikaitkan dengan orang yang sabar dan syukur. So macam mana nak bila kita disuruh bersabar, bila kita disuruh bersyukur, dengan dimudahkannya kapal dapat berlayar. Baik, dalam ayat itu al-jawari, yang sepatutnya ada ya. Al-jawari, bubuh ya-nya. Yang kedua, itu ayat ini ayat pertama ya, jawari yang pertama. Yang kedua surah Ar-Rahman ayat 24. Surah Ar-Rahman ayat 24. Surah Ar-Rahman, surah yang ayat yang ke-24. Surah yang penuh dengan kemukjizatan Al-Quran. Surat yang menjadi dipanggil Iqsa'ul Qur'ani. Iqsa'un Qur'aniyun, yang boleh katakan banyak, yang ada dalam surah Ar-Rahman. Iqsa' Qur'an ini kalau dalam bahasa terjemahan bebas lah, maksudnya ciri-ciri keselamatan. Terjemahan bebas. Ibarat kita punya duit, banknote, kan, supaya tidak dipalsukan oleh orang lain. Dan bila ada orang memasukkan wang ringgit kita, mudah dikenal pasti. Maka setiap banknote pasti ada ciri-ciri keselamatan yang sangat rahsia, yang boleh kita tahu dengan alat tertentu.
dan hampir mustahil dapat amat tidak mudah untuk ditiru. Ciri-ciri keselamatan sebagai tanda keasliannya itulah namanya ihsa Qurani. Kalau untuk Al-Quran, ihsa Al-Qurani. Dan Quran pun Allah letakkan ciri-ciri keselamatan dia, sehingga tidak mungkin ada orang dapat memalsukan. Kalau ada upaya memalsukan, mudah dikenal pasti. Sangat mudah. Sebab Quran ada ciri-ciri itu. Dan bukan Quran aja, benda-benda yang mahal semuanya ada ini kan. Ada apa tu? Ada apa namanya? Yalah macam apa lah, macam jamaah beli yang jam yang mahal-mahal, jamaah pakai tu, jam mahal kan semua ada serial number dia. Tak boleh. Lainlah kalau jam plastik, tak payah pun pakai ini. Yang paling banyak dalam surah Ar-Rahman. Surah Ar-Rahman surah yang sebenarnya sangat hebat sekali. Sangat-sangat hebat. Nak mengetahui salah satu cara untuk mengetahui Al-Quran ini asli atau tidak daripada Allah, benar atau tidak ia daripada Allah, banyak buktinya dalam surah Ar-Rahman. Dalam surah, bahkan kalimat Ar-Rahman itu sendiri menjadi buktinya. Baik, dalam surah Ar-Rahman ayat 24 Allah SWT berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, walahul jawaril munsya'atu fil bahri kal'alam, macam tadi. Walahu, dan bagi Allah, al-jawari al-munsya'atu. Asalnya al-jawari, ada ya. Kerana di belakang ada fil bahri, seperti mana surah 32, maka al-jawari merujuk pada kapal yang sedang berlayar atau yang bergerak. Al-jawari, kapal-kapal yang bergerak, al-munsya'atu, yang menjulang tinggi ke atas. Walau pada zaman turunnya Al-Quran ni, kapal-kapal berlayar di laut ni tak seberapa. Sampan aja. Sampan aja. Tapi pada masa ayat diturunkan, tapi Allah dah beritahu kapal yang akan berada di laut tidak hanya kapal yang wujud pada zaman ayat diturunkan. Suatu saat pasti ada kapal yang sangat besar, sehingga seolah-olah kapal itu macam kal a'lam, macam bukit, macam Quran sudah beritahu. Mungkin sekarang kita lihat kapal terbesar ini dan itu. Tunggu je lah 100-500 tahun lagi, kapal tidak lagi seperti yang ada sekarang. Kapal yang ada sekarang kita kata canggih itu sudah dianggap kuno. Dan saintis engineer pada saat itu mungkin pelik bila menemukan kapal yang kita anggap canggih sekarang. Sebab macam mana orang dahulu tu yang teknologi dia cukup terbelakang, teknologi sangat sederhana. Patut mereka bergerak lambat. Kapalnya teruk, teknologinya sangat terbelakang. Yalah, terbelakang 500 tahun apa? Itu belum generasi 1000 tahun akan datang. Tengok kereta termewah sekarang, lepas tu kalaulah masih ada, mungkin macam mana tu dahulu bergerak. Kan lambat nak pergi Johor Bahru. Keretanya hanya macam ni, kena diisi minyak, kena pam tayar, kena kan. Patut dahulu banyak aksiden, mesti mengantuk ni kalau bawa. Sebab teknologi sudah 1000 tahun terbelakang. Jadi tak payah ni. Itu ayat ini al-jawari, seperti mana ayat yang sebelumnya, dihadzafkan dia punya ya. Kedua-duanya asalnya ada ya. Al-jawari, al-jawari. Keduanya merujuk pada kapal kerana di belakang ada kalimat fil bahri. Fil bahri. Jaro yajri, berlayar, bergerak. Khudifat ya, dibuang ya dalam kalimah jawari, dalam kedua kalimat al-jawari ini, li'anas sufun, kerana kapal-kapal yang ada di laut la tatawaqqaf, tidak pernah berhenti. Tidak pernah berhenti. Wallati yamna'u harakatuha wa tathbituha fil mirsah, dan yang boleh menghentikan pergerakannya, yakni ketika ia sedang berlabuh lah. Berlabuh itu pun sudah tidak berhenti. Wa tadhilul amwaj, ketika sedang berlabuh, kapal masih lautan masih tetap bergelombang dan bergelora, dan kapal itu pasti akan, tidak ada kapal betul-betul muak ninah walaupun sesaat.
Sebab itu kalau kapal itu disyaratkan untuk beribadah, syaratnya, rukunnya mesti tumakninah, pasti gagal. Tak ada yang sah. Kapal tidak pernah tumakninah. Walaupun ketika dia sedang berlabuh, apalagi hanya sampan pada zaman turunnya ayat Quran. Jadi sentiasa bergerak. Artinya pergerakan dia, jawari tidak hanya bermaksud berlayar ya. Kalau sedang bergerak, berlayarlah. Tapi kita dia sedang berlabuh, yang menggerakkannya yang di gelombang air. Itu pun jawari. Karena pergerakannya tidak pernah berhenti, berkekalan, maka yaknya dihadzafkan. Yang kedua, bahwa air laut ini sebenarnya tidak pernah tenang. Sentiasa bergerak, sentiasa bergelora. Walaupun kadang-kadang geloranya karena terlalu kecil menurut kita, kita tak dapat mengesannya dengan mata kasar. Memang begitu sunnatullahnya. Wa tadhilu awaz wal majul yakharim istimari. Kalaupun dia sedang berhenti bil mirsyad, yakni sedang berlabuh di pelabuhan, lalu dilepaskan apa tu punya sau dia, anchor dia, pun amwaj, gelombang masih terus menggerakkannya, masih terus menggerakkannya. Ini bermakna khudhifat alya listimraris sufun fi jaryiha. Dibuangnya huruf ya dalam al-jawari menunjukkan pergerakan kapal itu berterusan. Ima bergerak ketika ia berlayar, ima bergerak karena digerakkan oleh gelombang laut ketika ia sedang berlabuh. Lebih-lebih lagi hanya kapal yang kecil. Kapal yang besar pun semua bergerak. Hanya karena kita, ialah karena terlalu kecil gamaknya berbanding saiz kapal yang besar, sehingga kita tidak dapat mengesannya. Tapi sebenarnya masih boleh dikesan bergerak, sekecil apapun. Itu dibuangnya ya, jadi tidak diam. Baik, itu kapal, itu di planet bumi. Sekarang yang ada di luar angkasa, adakah ada benda yang diam? Mari kita lihat. Rupanya tidak ada. Semua benda bergerak di alam semesta, tidak ada yang diam, tidak ada yang tumakninah. Semuanya bergerak. Lihat firman Allah dalam surah At-Takwir. At-Takwir ayat 16. Ini al-jawari yang ketiga. Takwir. Surah yang ke-81. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Saya bacakan daripada ayat 15. Fala uqsimu bil khunnas al-jawaril kunnas. Luar biasa. Fala uqsimu, sungguh aku bersumpah, kata Allah. Apakah yang Allah, makhluk yang Allah jadikan sumpah? Bila Allah bersumpah dengan makhluknya, maknanya dalam makhluk yang Allah jadikan sumpah ini ada satu kedahsyatan, ada satu kehebatan ciptaan yang kita disuruh memperhatikannya, mengkajinya dengan seksama. Yang pertama, makhluk yang Allah jadikan sumpah bil khunnas. Al-khunnas, khunnas jamak daripada khanis. Tiga huruf khanasa. Ya, khana, fa'ala. Okey, fa'ala, kemudian fa'ilun, kemudian
alun. Jadi kalau sini khonasa, teruskan sajalah. Kalau khonasa berarti satu kanasa, teruskan saja. Fa'ala menjadi fa'ilun, yang melakukan. Jamak daripada fa'ilun, satu di antara jamak fa'ilun, fu'alun. Fu'alun, itu wazannya. Jadi kalau katakanlah kafaro kufur, kafaro telah kufur, orangnya kafirun orang, seorang kafir, orang kafir kuffarun. Nah, itu satu di antara jamaknya lah. Jamaknya ada kafirun, ada kufarun, ada kafara, kuffarun. Sajada, sujud. Orang yang sujud sajidun. Orang-orang yang sujud sujadun. Sekarang khonasa, orangnya khonisun, jamaknya khunnasun. Kanasa, orangnya kanisun, jamaknya kunnas. Jadi di situ ada khunnas, ada kunnas, itu jamak tuh. Jamak. Tapi kita bukan bicara khunnas dan kunnasnya, kita bicara jawarinya. Ya, supaya kita tahu. Sebab Allah bersumpah dengan benda ni. Benda yang ciptaan Allah, makhluk Allah yang punya 3 sifat. Oh, luar biasa. Sifatnya pertama khunnas, sifat kedua al-jawari, jamak juga tu. Sifat yang ketiga al-kunnas. Baik, khonasa, khunnas tu khonasa. Ini sebagai maknanya ada 2 seperti yang saya sebutkan tempoh hari. Makna dia ada 2 yang dan berlawanan. Khonasa makna pertama dekat, makna kedua jauh. Dekat, jauh. Makna yang kedua, khonasa kuat dan lemah. Kuat, lemah. Berlawanan lah. Makna khonasa makna ketiga, yakni nampak. Nampak. Makna yang kedua, makna lawan nampak? Tak nampak lah. Ya, senang aja. Satu dekat, makna kedua tak dekat. Satu lemah dan tak lemah. Jadi khunnas daripada khonis. Khonis maknanya yang dekat, yang jauh, yang nampak, yang tak nampak, yang kuat, yang lemah. Salah satu daripada sifat syaitan yang Allah berikan, yakni dalam surah An-Nas, min syarril waswasil khannas. Di sana khannas, bukan khunnas, khannas. Lain, wazannya fa'al. Fa'al yang banyak. Kenapa setan diberi nama Al-Khannas? Ya, sebab sifat setan ni kadang-kadang dekat, kadang-kadang jauh, kadang-kadang nampak, kadang-kadang hilang, kadang-kadang kuat, kadang-kadang lemah. Lemah dan kuatnya setan, dekat dan jauhnya setan bergantung pada anak Adam. Anak Adam lah yang menyebabkan setan jauh, anak Adam lah yang menyebabkan setan dekat. Anak Adam lah yang menyebabkan setan kuat, anak Adam lah yang menyebabkan setan lemah. Anak Adam lah yang menyebabkan setan ni sehat walafiat. Dan anak Adam juga yang menyebabkan setan sakit. Bila anak Adam di situ disebutkan, bila anak Adam punya hubungan yang dekat dengan yang Allah, zikrullah dipanggil, atau anak Adam ni kembali pada fitrahnya, setan menjadi jauh, lemah dan tak nampak. Tapi bila anak Adam putus hubungan dengan penciptanya dan tidak kembali pada fitrahnya, setan akan dekat, kuat dan nampak.
Jadi setan sebenarnya boleh jauh. Dan yang menyebabkan dia lemah atau kuat, kita. Setan tidak secara otomatik lemah, tidak sebenarnya. Bila itu serah kita. Setan yang Allah tugaskan untuk menjaga kita ni sihat-sihat wafiat, muntel-muntel ataupun kurus melidi. Terserah kita. Jadi, ada setan bagi muntel-muntel. Minta tu muntel-muntel. Tapi setan yang ditugas Allah untuk menyesatkan B, kurus, melidi. Baik, jadi khonasa, jadi khunnas pun ada, jadi khonnas pun ada. Kalau khonnas merujuk pada setan. Di sini al-khunnas bukan merujuk pada setan. Allah bersumpah dengan planet yang ada di luar sana. Jadi ada planet ciptaan Allah yang diletakkan di alam semesta ini, yang sifatnya ada 3 ini. Pertama, sifatnya khunnas, kadang-kadang dekat, kadang-kadang jauh, kadang-kadang nampak, kadang-kadang tak nampak. Kadang-kadang kuat sinarnya sehingga dapat dilihat dari bumi, kadang-kadang langsung lenyap, entah kemana hilangnya. Itu sifat pertama planet tadi. Sifat yang kedua al-jawari. Jawari tadi sudah dikatakan, yakni yang kalau kapal berlayar, kalau air mengalir, kalau planet beredar berterusan, tidak pernah diam, tidak pernah tumak ninah. Sentiasa bergerak mulai dari cipta hingga masa yang Allah tetapkan. Sifat planet yang ni, yang ketiga, planet ini pelik, sifatnya ada 3. Dan dasar-dasar belaka. Sifat yang ketiga, yakni al-kunnas, kanasa. Kanasa, manasanya membersihkan atau menyapu lah, mana bebas. Ingat, ada perkataan miknasatun. Miknasatun mana penyapu. Miknasatun itu penyapu daripada kanasa. Kanasa yang nisu maknanya kena nasu, saya menyapu lantai, menyapu. Jadi al-kunnas maknanya yang menyapu. Jadi planet ini pertama sifatnya khunnas, kadang-kadang nampak, kadang tak nampak, kadang-kadang dekat, kadang-kadang jauh, kadang-kadang terang benderang, kadang-kadang hilang. Sifat kedua, sentiasa beredar, mengarungi alam semesta. Entah sudah berapa bilion kilometer yang ditempuhnya, sudah berapa juta tahun ia bergerak, dan entah berapa lama lagi. Kemana arah tujuannya, Allah yang Maha mengetahui. Jawari, tak pernah diam, dengan kelajuan yang fantastik. Dan sifat yang ketiga yang tidak dimiliki oleh planet-planet yang lain, bintang ini atau planet ini, yakni al-kunnas, menyapu. Menyapu artinya, mana saja laluan orbitnya, bila ia berlalu di orbitnya, falaknya, mana-mana benda langit yang berada di dekat dengan garis orbitnya, pasti akan diheretnya, disapu bersih, karena ia mempunyai graviti yang luar biasa dasarnya. Nasib baik ini Allah letakkan sekian juta tahun daripada kita, jauhnya sangat jauh daripada bumi. Kalau didekatkan saja tempat laluannya yang dilalui oleh Allah dekat dengan kita, bumi kita pun akan disapunya. Sebab itu setiap dan planet ini dipercayai hanya boleh dilihat pada bumi setiap 7 dekad sekali. Setiap 7 dekad sekali. Ini bermakna setiap kita hanya berpulang melihat sekali ya seumur hidup kita. Satu generasi sekali Allah beri peluang untuk melihatnya. Mufassir Mesir kini memahami ia adalah komet Halley. 7 ke 6 ialah 7 tahun, 6 tahun dahulu boleh lihat daripada bumi. Jadi yang tak berkesempatan melihat, tak akan mimpi lagi melihatnya. Kerajaan sudah menghibahkan berduyun-duyun yang minat pergi ke penelitian negara. Dr. Mazlan telah memberi maklumat awal-awal. Saya ingin, kerana ini peluang sekali seumur hidup melihat keajaiban ciptaan Tuhan yang satu ini. Quran menyebutnya dalam surah At-Takwir. Planet ini punya 3 sifat yang tidak dimiliki oleh sifat yang lain. Matahari, ini bukan matahari. Matahari bukan khunnas, matahari sentiasa nampak. Jarak bumi dengan matahari sentiasa konsisten, tidak menjauh, tidak mendekat. Walaupun matahari jawari, tapi tidak khunnas.
Matahari tidak menarik, tidak mengheret planet-planet yang jadi ahli keluarganya. Jadi komet yang satu ni sangat-sangat pelik. Hanya 77 dekad sekali nampak. Selepas itu hilang entah ke mana. Tunggulah 70 tahun lebih lagi, baru berada di jarak yang memungkinkan orang di bumi melihatnya. Itu pun pakai teropong. Kalau tak pakai spek lagi tak nampak. Tak nampak. Luar biasa. Ayat ini memang luar biasa sekali. Khunnas, Jawari, kunnas. Yang menakjubkan yakni khunnasnya dan kunnasnya. Itu sangat menakjubkan sekali. Sebab yang lain sentiasa kelihatan. Ini hanya 70 tahun lebih sekali saja. Selepas itu ke mana terlalu jauh sehingga tidak dapat dikesan. Mana garis orbitnya kita tak boleh bayangkan. Keluasannya, jaraknya sudah tidak boleh lagi, biasanya tidak lagi diukur dengan batu, tapi diukurnya dengan tahun cahaya. Dan kedahsyatan yang keduanya kunnas. Mana-mana laluannya, garis orbitnya, yang dekat dengan garis orbitnya, sebesar manapun planet pasti akan ditariknya. Sehingga setiap kali dilihat, setiap 7 dekad sekali dilihat, ekornya kelihatan bertambah panjang. Rupanya telah dahulu dianggap sebagai ekor, dipanggil bintang berekor. Planet ini bahasa kami dahulu dipanggil bintang berekor masa belajar, karena memang ada ekor. Katanya cahaya, bukan cahaya. Itu adalah benda-benda langit yang ditarik, yang disedut. Dan kelajuan jawarinya yang fantastik, yang fantasi, pelik dan ajaib. Dan ajaib bintang yang satu ini. Baik, di situ al-jawari dibuang yaknya pun ya, karena saya kata tadi planet ini tak tinggal diam, tak reti nak diam. Jadi pergerakannya bersifat kekal. Kekal dalam arti kata selagi ada dunia lah. Bukan mana nanti bila dah kiamat pun masih bergerak. Dia pun ada ajalnya juga. Bila tiba ajalnya pun dah, ya tidak akan lagi lah. Jadi fali ajri annan nujum, dan kerana bintang yang satu ini khasnya, dan juga planet yang lain hakikatnya, la tatawaqqaf fi sayriha, tidak pernah berhenti walaupun sesaat dalam pergerakan perjalanannya. Sentiasa semuanya bergerak, beredar. Dalam surah Yasin dulu sebutkan kullun fi falakin yasbahun. Dalam surah Yasin, kullun semuanya, walaupun dalam kalimah kullun itu merujuk kepada 3 yang Allah sebutkan dalam ayat itulah, matahari, bumi dan bulan. Tapi jangan lupa bila Quran selalu menyebut 3 benda langit ini, matahari, bumi, bulan, matahari, bumi, bulan, bulan, bumi, matahari. Bila sebut itu saja, asyamsi, al-qamar, al-ardi, cuman maknanya bukan hanya 3 itu saja, bukan sebenarnya. Dalam ilmu falak yang mas sekalian, khasnya Al-Quran bermaklumat yang sangat penting sekali. Quran selalu menyebut 3 benda langit ini, matahari, bumi dan bulan, kerana unsur terpenting, unsur terkecil, terpenting bagi terciptanya, tersusunnya satu-satu solar system ialah 3 benda ini. Penyusun terpenting bagi satu-satu solar system mesti ada matahari menjadi pusatnya, mesti ada planet yang mengelilinginya namanya kaukabun, dan bumi adalah termasuk kaukabun. Dan mesti ada Qamarun. Qamarun adalah satelit bagi satu-satu planet. Bila sudah ada 3 ini, maknanya tersusunlah satu solar system. Seperti mana yang kita tinggal ini, kita berada satu solar system kita sendiri. Dan 100 bilion solar system barulah menjadi satu buruj, satu galaksi, satu tata surya, satu galaksi. Satu galaksi buruj, 100 bilion solar system menjadi satu galaksi. Kita berada pada galaksi Milky Way itu, Bima Sakti. 100 bilion
galaksi, barulah dinamakan satu supercluster yang saiznya jangan tanya. Sedangkan solar system kita dalam galaksi Milky Way pun tidak dapat dilukiskan. Matahari kita malap padam ibaratnya sinarnya bila dilihat, bila kita melihat katalah solar system, galaksi Milky Way secara utuh. Jadi bila seperti itu keadaannya, ya, kalau solar system pun tak nampak dalam Milky Way, Milky Way mungkin tidak nampak dalam supercluster, lalu di mana bumi kita? Lenyap. Kalau bumi tidak ada, di manalah Taman Tun? Kalau Taman Tun tidak ada, di mana banglo-banglo yang super gah? Kalau banglo yang besar itu pun tak nampak, di mana penghuninya? Lalu anda masih naik. Begitu maksudnya, ke sanalah arah dia. Bila faham Al-Quran dari sudut ini, pertanyaan terakhir, lalu anda masih naik. Nah, itu pertanyaan dia. Jadi malulah kalau naik. Itulah. Ya. Sedangkan yang dasar-dasar tadi semuanya Allah kata lillahi yasjudu man fis samawati wal ardh. Semua yang dasar-dasar yang kamu kagumi sujud pada aku, kata Allah. Kalau yang dasar pun sujud pada aku, sedang kamu ni tak nampak dalam alam semesta, kamu masih nak itu tujuannya ke sana sebenarnya. Sebab itu sangat penting ayat-ayat kauniyah ini. Belajar Al-Quran jangan hanya tumpukan dalam bab hukum hakam aja. Rugi. Benar Al-Quran ada kitab hukum hakam dan penting. Tapi menurut pengkaji, salah satu pengkaji, ayat-ayat Al-Quran yang berkaitan dengan hukum hakam, hukum hakam ni lah, ia ni tidak lebih daripada 6% menurut pengkaji. 114 surah dalam Al-Quran, ayat yang cerita tentang hukum hakam, peraturan tidak lebih daripada 6% menurut seorang pengkaji. Yang lain menyatakan tidak lebih daripada 10%. Maknanya 90% lebih bukan cerita hukum hakam. Bayangkan kalau kita abaikan. Bayangkan kalau sepanjang hayat kita hanya belajar ayat-ayat solat saja. Bab wudu pun tak khatam. Ayat wudu aja dikaji berulang kali. Kan rugi 90% nak letak mana? Letak mana? Jadi itulah yang saya katakan, Al-Quran adalah luar biasa. Luar biasa. Apalagi setengah pula memperlakukan Al-Quran secara tidak adil atau kurang adil. Karena ada ayat Al-Quran dianggap sebagai anak emas. Ada anak Quran, ada surah ini sebagai anak emas, putra mahkota. Yang ini sebagai anak pungut. Ini surat ibarat anak pungut. Bila sebagai putra mahkota, surah itu lusuh. Al-Quran dia bukan main cantik, memancung-mancung ayat lain. Bahkan ada satu page yang belum buka, tapi Yasin dah comot, dah koyak rabak, seolah Al-Quran tu Yasin aja. Bila suruh baca, tolong baca surah Takwir. Apa takwir? Apa takwir? Pertanyaan, apa takwir? Pertanyaan kedua, untuk apa? Tapi kalau tolong ayat ini untuk ayat ini bagus, ini untuk pengasih. Ini bagus. Ayat ini untuk awet muda. Ini bagus. Janganlah pelakon Al-Quran seperti itu. Sayang sekali. Tidak sesuailah dengan kemuliaan Al-Quran kalau hanya diperlakukan untuk itulah, ya. Jangan pilih kasih. Tidak baik. Tidak baik. Itu saja sebab disampaikan. Jadi keduanya kembali pada kaedah yang asal masih sama. Satu perkara yang kita pelajari, ini hadful ya yufidud dawam wal istimrar. Jadi maklumat yang disampaikannya seperti itu. Kalau kita melihat penulisan rasam seperti itu, itulah maksudnya. Begitu maksud saya. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.